linganeh, se kapohng kahnimw lingan. Wes kaperen, oh kaperen ni at. Kitail pahn wasa kaperen nanleng. Kitail kohkohwei ni atail kohkohwei palio. Wasahn atail peren. Me kaperen, oh kaperen ni at. Kitail pahn lel wasa kaperen nanleng. Kitail weweid nan malimwal en sampah ong nan kahnimw lingan. Wasa lingan, oh kaperen ni at. Kitail pahn lel wasa kaperen nanleng. Kitail kohkohwei, kitail kohkohwei palio. Wasahn atail peren. Me kaperen, oh kaperen ni at. Kitail pahn lel wasa kaperen nanleng. Kitail kohkohwei, atail kohkohwei palio. Wasahn atail peren. Me kaperen, oh kaperen ni at. Kitail pahn lel wasa kaperen nanleng. Riau. Go. Ehu rahn kitail pahn uhwong mwohlo, ngilen Korinda pahn pepehk. Tohn wehi koaros pahn pokon pahna, oh iang ale kadeik wasao. Sapwellime mwoahl lotlolong oh katido, oh kasinenda pohn sapwose, tohn lih kapatawohng nanleng, oh ansou sohla pahn mwehiong ie. Oh ia uwen mwahiei me pahn mie ni atail pahn tohrohr pasang? Kitail pahn rapahki wasahn rohla, sohla ansou mweimweiong kitail. Ohl ko, pwopwoud, mano, mwohlo, sohte dipwisou ehu iang ih wasao. Kilihsou kasiken mwohlo, sohla kapwung wapweipan. Kolindan mane duwer wasao, sohte indahte iang ih wasao, wasao. Oh, ia, oh ia uwen mwahiei me pahn mie, ia, ni atail pahn tohrohr pasamehl, kitail pahn rapahki wasahn rohpwla, solahr ansou mweimweiong kitail. Ni oh samwamwa mwohn mwohlo, Kauno karongehier ah soangsoang. Kauno ketin imwi ah sang, e pil en masao mweidohng, en iang tohnleng kan wasa kaperen, wasahn saledek soh kapwunod, pwunod. Kauno mahsanihong me sapai kan, kumwail koaros Sises ei kumwail. Oh ia uwen mwahiei me pahn mie, ia, ni atail pahn tohrohr pasamehl, kitail pahn rapahki wasahn rohpwla, solahr ansou mweimweiong kitail. Oh ia uwen mwahiei me pahn mie, ia, ni atail pahn tohrohr pasamehl, kitail pahn rapahki wasahn rohpwla, solahr ansou mweimweiong kitail. Ahi tungoal sakaradahn wahu kaping en kak doke sapwellimatail Kauno Koht ieias. Wauneki senior pastor en mwomwohdiso en Kapil, Wahnpoaron Henry, senior pastor teikan me pil patohwan, wahnpoaron kan koaros, ketipoaron kan, sounpadahk keidi kan koaros, patohwan luke mohngiong koaros, patohwan MMCK nan kaudok mwotomwot wet. Mahsen en koapworopwor me pwilsang nan pwuken Madiu 5:3, mahsanih, meid pai me koapworopworki Koht ni mehkoaros, pwe iei arail wehi wehin Koht. Sapwellimatail Kaun, tepda kitail ketieng patohiong nan mwahlkahn kaping nempe 33. Denmark, weisang ie kaperen mehlel. Ansou kiset, ansou loulou, oh I pahn wiliandi kitail koaros oh lukehiong senior pastor en mwomwohdiso, Kapilan, senior president. Kalahngan, kitail ketin wiahki ehu limpoak, kumwail en ketin loulou nan kupwur, I pahn patohwan kapakap ni sansal. Maing Samat Koht Lapalap, ihr me ketiket nan mwoalehr wasa ileile oh ketin mwamwahngih mehkan koaros. Ihr me pil ketin kapkadahr lahng sampah, oh pil ketikihongehr audapahr akan koaros, oh pil ketikihdohr kiht aramas wesen kairu pohn sampah wet, oh apwalih sapwellimahr koasoandi oh kapkaping kan. Maing Samat Koht Lapalap, iet kiht tohn MMCK me patohier pahn kupwuren senior peneinei en pwesen keieu sapwellimanki tungoalenki kaping pwehki duwen sapwellimahr kupwur rosoulap me sansal se sapwellimanki tungoalenki roson kehlail oh ehupene ansou kiset pwesen kaukaudok mware oh kapkapinga ihr, Maing Samat Koht Lapalap. Se kapingki mehlel sapwellimahr koasoandi me sansal rehn sapwellimatail tungoal nohno de kompoakepah Lih Riemen me pein ihr ketin mwekidie pwehn wia sapwellimahr sounpapah nan sapwellimahr wehi. Maing Samat Koht Lapalap, I poaridi ansou kiset oh peki komwi en ketin sewese sapwellimarail tungoal seiloak, pwe irail en kak sapwellimanki tungoalenki seiloak mwahu pahn kupwure. Oh ketin sewese ketikihdo sapwellimahr Ngehn Sarawi pwehn kaweid oh kahluwa manaman. Mehlel en kak poahsoane irail oko me tungoalenki kahpwal de nsensuwed en kapwalsal. I peki pein ihr en ketin sewese oh kaloalamwahwihkin irail duwen kupwuromwi. Sewesehkin irail soahng kan koaros pwe ren kak sapwellimanki tungoalenki pwoson koapworopwor me soahng koaros ihr me ketin sapwellimanki. Maing Samat Koht Lapalap, sapwellimahr koasoandiong kiht aramas me kin apwalohng kiht pwehki sang ni sohte ren pwoson koapworopwor. A I peki pein ihr en ketin sewese ketikihdo sapwellimahr Ngehn Sarawi pwehn kaloala oh katehlapa sapwellimatail tungoal pwoson, pwe sen kak koapworopwor me ehu rahn se pahn tuhwong mehlel ah tungoal de kompoakepah toko me pein ihr ketin mwahngih. Maing Samat Koht Lapalap, sewese peneinei me tungoalenki kahpwal en kapwalpal oh ketin kahluwa oh kaweid irail pwe ren kak sapwellimanki tungoalenki nsenamwahu. Sewese kaloalamwahwihkin irail duwen. Maing Samat Koht Lapalap, I pil poaridi ansou kiset oh peki pein ihr en ketin kaweid mahsen me pahn pwil pwehn kak wia mehn kaweid kahluwa patohng nan seiloak en mour. Ketin sewese soahng kan koaros me pahn wiewiawi sang met kohla en kak nsenamwahu oh popohl en ihr en kak ieiang. Soahng koaros kin soandi pwehki ihr. Soahng koaros kin pweida pwehki ihr. I peki kupwurahr kalahngan oh limpoak en kin ieiang kiht pwehn kaweid oh kahluwa kiht nan seiloak en mour. Maing Samat Koht Lapalap, iei ira oaralap pwukat me ngehi Ladiso Warmanet poaridier mwohn silangih oh sakasakarahkier ni mwaren ahi Kaun komwi Sises Krais. Amen.